يتقاصر عن عطاه نهانا بالله كالذكر وصف محمد كيما تزيه عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا حديث رويدان وانشد أمام الركب في الركب لي عريبون أخذوا معهم قلبي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي إذا أخذوا لقلبي يا حديث في رويدا وانشد أمام الركب في الركب لي عريب أخذوا معهم قلبي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي شددوني في البوادي أخذوا مني فؤادي شددوني في البوادي أخذوا مني فؤادي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي إذا أخذوا لقلبي يا حديثي رويدا وانشد أمام الركب في الركب لي عريب أخذوا معهم قلبي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي رفقا بي يا حادي رفقا رفقا لفؤادي رفقا رفقا بي يا حادي رفقا رفقا لفؤادي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي إذا أخذوا لقلبي يا حديث رويدا وانشد أمام الركب في الركب لي عريب أخذوا معهم قلبي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي إذا أخذوا لقلبي وتأدب في حماهم لو لا تعشق سواهم وتأدب في حماهم لو لا تعشق سواهم فهم يشفي الشفاء لقلبي فهم لي الشفاء لقلبي يا حديث رويدا وانشد أمام الركب في الركب لي عريب أخذوا معهم قلبي من لي إذا أخذوا لقلبي من لي مجيب فبطيب لحبيب يا إلهي يا مجيب فبطيب
لحبيب أرجو يشفع لي من ذنبي أرجو يشفع لي من ذنبي يا حديث رويدا وانشد أمام ركبي في ركبي لي قريب أخذ معهم قلبي بل لي إذا أخذوا لقلبي بل لي ما حصل في شرك باب تجالي الأنبياء ما حصل في شرك باب جاءني الله أرجو أرجو أن أرى في زماني روح اللقاء سيد الأكوان الله أرجو أرجو أن أرى في زماني روح اللقاء سيد الأكوان رب الوجود أتيت بابك ضارعا الله الله رب الوجود أتيت بابك ضارعا الله الله وبسطك في راجيا لساني وبسطك في راجيا الإحسان أرين المدينة أرين المدينة يا إلهي واكفني دنيا وأخرى نائمات الزمان الله أرجو أرجو أن أرى في زماني روح اللقاء سيد الأكوان الله أرجو أرجو أرى في زماني روح اللقاء سيد الأكوان اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دل وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه حملت في الأم الأمينة بنت أب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه الوالد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا صلى الله عليه قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الإبن ابن المسعود عيانا صلى الله عليه وهو ابن هاشم الكريم هشام بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه والده
الهدى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه وانفض أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا صلى الله عليه هناك كف علم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آملة لم تشك شيئا يأخذ النسوان صلى الله عليه وبها حط اللطف من رب السماء أقسى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه ورأس كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه انتر ما في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فعتر عتر دوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لفظة عبد عدد خلقه ورد نفسه تعرش ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهاد فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله عليه ليل فجر أبرد الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما وصالا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أبرز الله المشافى صاحب القدر المرافع فملأ النور النواحي عما كل الكون أجمع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك نكست أصنام شرك وبنا شرك تصدع ودنا وقت الهداية وحما الكفر تزعزع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة من به الآفة تدفع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
السلام عليك صلوات الله عليك. أنت في الحشر ملاذون لك كل الخلق تفزع وينادون تراما قد دهى من هول نفظ. الله يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك. لك ألتف تسجد وتولد اشفع تشفع، فعليك الله صلى ما بدا النور وشعشع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أبيك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع، يا عظيم المن يا رب شمل نبي المصطفى اجمع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. وبيجي فانظر إلينا واعطينا بكل مطمع، يكفينا كل البلايا وارفع الآفات وارفع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أسقنا يا رب أغيثنا بحياة طالية جمال، واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع. صلى الله على محمد مرحبا، صلى الله عليه وسلم مرحبا. أنا صلى الله على محمد مرحبا، صلى الله عليه وسلم مرحبا. صلاة الله تبشى فله الحسن تجمع، أحمد طهر وآله والصحابة وسلاشا. صلى الله على محمد مرحبا، صلى الله عليه وسلم مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا. يا ربي صلي وسلم مرحبا، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
لقد أشرق العظيم نصابه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله غنزنا عليك ما يسمى القول منا أو يكون سنانا لكن حبا بالسرائر قد عالم به صفات ربنا وحدانا إذ انتجدنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي بقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين الواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به لله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنزلنا أنزلنا يا زخرانا بهذه الدنيا وبأخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا أسلك بنا بنهج رضاه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد ببهجة عين الرضا ترعانا واربط به كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين من أجاب ندانا وذي الحقوق وطالبا أوصانا الحاضرين وسعيا بجمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك بحقك ثلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه ببقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كسها الهنا واشفي وعاف عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا إن الممات أصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا بدارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا بدارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا بدارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله وحرك أثريه الصبا غصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين والصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين والصلاة والسلام عليك يا من أرضى الله رحمة العالمين رضي الله عنه صحبه رسول الله أجمعين آمين علمنا ذلك الحقوق علينا ولجميع المسلمين أجمعين الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد pada yang terhormat dan kita muliakan bersama para alim ulama guru-guru agama hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala salawat serta salam semoga selalu terlimpah dan tersyurah keharibaan junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga kepada para keluarga kerabat sahabat serta pengikut beliau yang setia sampai akhir zaman nanti. Hadirin hadirat yang mulia, mari sama-sama kita berniat sambil dihadirkan dalam hati masing-masing bismillahirrahmanirrahim namitu ta'al muta'alim wa tazakuru tazkir wa fa'ul nadifa wa al-ifadat istifadah wa la sa'alat bi kitabil sunnati rasulillah wa du'a ila dalalat ala khair ibtigha wa jihla maradik wa rabia sahbihi wa sallallahu ala sayyidina maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. قال المصنف الإمام النووي رحمه الله تعالى ونفعنا به من في دارين أمين بكتابه رد الصالحين إلى أن قال رضي الله تعالى عنكم وقال تعالى فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر وقال تعالى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا الآيات والآيات في الباب كثيرة من الحديث الحديث السابق الكيس من دان نفسه Hadirin hadirat yang mulia, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala di dalam kitab beliau Riyadhus Shalihin masih pada bab tafakkur pada keagungan, kebesaran makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala dan bertafakkur pada pananya dunia dan bertafakkur pada huru-haranya akhirat dan seluruh perkara yang terjadi di dunia dan di akhirat dan memendekkan cita-cita diri kita dan membersihkan batin kita, diri kita dan mendorongnya untuk selalu istiqamah. Jadi alam semesta dengan kebesarannya kalau kita mau mentadabburi, memikirkan, merenungkan akan membuahkan marifat kita kepada Allah dan semakin yakin kita sebagai Tuhan sang pencipta alam semesta nang maha kuasa, nang maha mengatur segala-galanya dengan segala keajaibannya, dengan segala keindahnya, nang mentakjubkan. Dan kalau kita mau bertafakur tentang panaknya dunia, membuahkan kita zuhud. Artinya seberapapun kita raih daripada dunia, kada kita ambil, melainkan sudah nang ditetapkan Allah rezeki terhadap kita. Kalau sudah habis jatah kita, walaupun harta kain dunia ampun kita. Kayak Fir'aun, ujungnya tenggelam dalam lautan. Kayak Qarun, dan harta bandanya terbenam dalam tanah. Jadi pikir apa aja. Dan huru-hara akhirat, kayak apa kain di akhirat di padang mahsyar berdiri 50 ribu tahun. Nah, itu disuruh kita untuk mentadaburi dan mau bertafakur. Lalu beliau menyebutkan, waqala ta'ala dan berfirman Allah subhanahu wa ta'ala. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat? Maka tidakkah kamu memperhatikan? Kada engkau perhatikan kau jadi Allah Ta'ala. Ilal ibili kepada unta. Biasalah kita melihat unta. Biasa di gambar atau di TV leh. Melihat unta nang bekungan bang. Biasalah mudah-mudahan ini kena melihat unta. Artinya kawa kamaka ke Madinah. Mudah-mudahan bisa berhaji berumrah. Kalau perlu menunggangi unta. Ada orang minum kamih unta, kacang diulah ubat. Boleh. Ini ada kan pendapat, apalagi mazhab lain tuh kalau kamih atau kotoran binatang yang bisa dimakan kada najis. Nyaman unta itu nyaman susunya, susu unta nyaman juga, bersih putih. Afala yanzuruna ilal ibili, tidakkah kamu perhatikan kepada unta? Kaifa khuliqat? Bagaimana unta itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Perhatikan jangan bahasakan kada sekarang meiti haja. Direnungakan hibitnya unta ini binatang genal benar khusus dimodifikasi untuk tunggangan di padang pasir, untuk tunggangan di Gunung Sahara. Padang tandus nang kadang-kadang jauh mata memandang seluas lautan nang kada betepi cuman pasir lautan pasir kadang-kadang banyu kadada. Jadi unta ini sanggup memikul membawa barang nang banyak sanggup memikul dan membawa barang nang banyak. Kemudian unta ini diantara kelebihannya adalah sanggup menyandang haus sampai 10 hari kada berminuman. Cuman nyaman sudah mau minum sadurum habis. Jadi kita jangan minum unta. Jangannya secangkir langsung dituntum kada behinakan lagi. Atau behinak di dalam cangkir jangan lebih kita amun kita minum idza syarita apa tanafas fil ina'i. Talafan Nabi kita menyuruh apabila engkau minum, behinak.
Di wadah ini tak nafas setalasan, bih nak tiga kali. Cuma di dalam wadah bih naknya bismillah, bismillahirrahmanirrahim, minum. Bih nak minum pulang. Bih nak. Jangan bih naknya ke dalam sini, kena tak buat penyakit segala macam. Apalagi na'udzubillah penyakit corona tak buat ke sini pulang. Menundahkan jangan sampai kalau kita ada nang kena penyakit corona. Nombor tiga kali nak bertuntum ke dapat lagi. Tiga kali dahulu. Amun langsung bertuntum kan dibedakan apalagi perut kosong kan banyak dikisahkan untuk sebab ketika kita perut kita kosong haus dahaga itu dalam keadaan haus tadi panas jangan masin panas disimbur bekukus. Amun masin disimbur bekukus kada apa-apa inya. Pacangan dingin. Cuman kalau perut kita disimbur banyak bekukus, cuman menyimburnya banyak kukusnya naik, banyaknya turun, jangan mau kesadakan, amun habis umur mati orangnya. Gitu. Jadi disuruh kita minum bagagematan berit. Itu dilejeri oleh agenang kaya Tuhan Nabi kita sidin kada belajar kadoktiran. Pada sekolah pada mun sekolah ilmu kadoktiran kada mayuk wahin 50 juta ada orang tajul pahumaan. Tajul rumah makanya amun kita ka doktor 300 ribu sajanya pakai saja. 300 ribu seorang tuh mempulakan sini tuh. Sajainya tuh juga keluar. Kena magang ke sana berapa juta nukar mayit. Penelitian ilmu bedah itu kan anu mayat bujur-bujur di bedah. Yohan mayat nang kada punya lagi sakok. Orang nang na'udzubillah meninggal kada ketahuan kah. Amun nang mayat bujur siapa akan menjual deh. Diperiksa ini apa penyakitnya ini apa penyakit itu langsung ke dalam-dalam situ. Nabi kita kada belajar ilmu kedokteran cuman Allah Ta'ala langsung memberikan ilmu kepada Nabi kita. Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Di antara ilmu engkau ya Rasulullah ilmu lawhul mahfuz. Han, itu Allah Ta'ala memberikan pengetahuan yang komplit. Yang mengalahkan para dokter spesialis. Junjungan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perhatikan unta itu kayak apa Allah Ta'ala menciptakan mampu menempuh padang pasir nang tandus. Bajalan, bajam-jam. Kada makan, kada minum. Minum, langsung betul. Kan unta ini, di dalam perutnya itu ada tempat penampungan banyu. Tempat penampungan banyu artinya si unta tadi minum sadrum, bukan berarti langsung sadrum tadi masuk ke lambung. Ini ada, jangkanya sepeda motor atau anu tangkinya. Jadi bisa tangki, jadi unta tadi. Kayaknya masuknya apa? Diot kabulator. Kada, untanya kan dia bisa kabulator, pang. Cuman laksana kabulnya turut tadi jalannya ampi haus dahulu. Orang Arab tuh berjalan jauh paling kadang membawa unta 4-5 ekong. Padahal mungkin untuk tunggangan seekong, untuk orangnya sebuah unta sebuah itu aja berdua tiga ditunggangi pulang. Nah sisanya tadi kosong mungkin. Kenapa? Kalau kok di padang pasir sasat di kelaparan gak ada makanan, kahosan gak ada minuman. Disembelih untanya tadi itu di dalam perut unta banyu yang diminumnya sadrum tadi tetap ada dekat dan najis jangannya masuk ke parut jadi najis banyu yang diminumnya tadi kita belah alahan pada banyu es dinginnya padahal kada pakai kulkas kada parutnya makanya khusus Allah Ta'ala memodifikasi binatang padang pasir yaitu unta tadi luar biasa. Dagingnya dimakan. Kayak di padang pasir dijemur aja pina karing makan hal lagi. Daging unta misalnya kadang bawa kurik segala macam. Cuman kan orang Arab dahulu ada juga keahlian catuk-catuk batu lawan batu timbul api. Mulah api segala macam itu di antara keistimewaan unta dan unta ini kayak nang bilang anu lagi kayak orang nang ada akalnya. Kayak ada akalnya apa? Kan rancak dulu dikisahkan kawan kami yang mungkin namanya ke Martapura itu ada rumah sebelah kanan sebelum rumah Haji Ijai, rumah Sanggian itu anak Haji Juhan. Haji Juhan kan. Ke kabun kurma. Di kabun kurma tadi ada unta berdua beranak. Jadi nang anak tadi menyusuk. Padahal bepandir bahasa kita, ay menyusuk. Langsung sarik nang anak tadi. Menyusahi. Anaknya kenal pada kita. Walaupun anak kan bagi kita awaknya sesahinya uma ai jakanya kada nang tukang haragu ma anu sarik tukang kaya nang anu ini ka anunya hendak mahantam
Padahal ai menyusuk aja. Asa supan itu kalau disambat gitu asa diurahkan orang. Selesainya. Kayak akal itu lagi. Allah. Dan unta ini salah satu di antara binatang yang bisa haid. Unta bini pang, unta jantan enggak ada. Di antara binatang yang bisa haid. Itu dilebihkan. Itu kalau orang Arab menggiling apa pakai batu kisaran, menggiling gandum segala macam. Namun kita ini nyaman pakai mesin kan. Itu pakai unta aja atau pakai himar. Himar itu keledai. Cuman kalau himar biasa aja ini berputar-putar sudah. Kalau unta kada kawa. Kalau unta disuruh menggiling penggilingan tadi harus ditutup matanya. Kenapa? Ini berputar-putar misalnya setengah hari. Tak kulilik di situ-situ aja sangkal hatinya. Asal kada kawannya menyampaikan orang ke tempat. Akhirnya kada kawa berjalan nih. Kenapa di sini hanya gena tetap. Asal tak kalah. Ada keledai itu inya bungul. Inya makan yang keledai. Ada di antara anu guru Habib di Hadramaut, Habib Muhammad. Sini hendak masjid anak berjumat. Titit makan. Bagi nyuknya. Bagaimana tetap makan asik santai hajinya. Tak jalan. Ada tuh di orang. Itu kalau dia ada unta ini kayak ada akal. Kayak bisa akal. Jadi Allah menyuruh. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah kamu memandang kepada unta? Wajar Allah Ta'ala kayak apa unta tadi diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikirkan, amun kita kada melihat pang. Apa di dalam maulid di bai rajin kita baca. Pada jazbazimama wala tasuqha faqaidu syauqiha lil hayyi jadib. Nabi kita datang kota Madinah. Umar berebut orang Madinah ke rumah ulun haji Rasulullah ke rumah ulun berebut nang datang ini orang nang sangat mulia paling baik makhluk Allah Ta'ala junjungan Nabi kita Muhammad SAW. Dan kita jangankan istilahnya Nabi anak cucu sidin saja datang kita gembira bahagia dan ke rumah kita apalagi ini langsung Rasulullah langsung orang. Ada sahabat ini Nabi kita sudah beberapa hari kada makan Nabi Abu Hurairah. Abu Hurairah ini kelaparan je. Liwat Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar ada hadis Nabi kah? Nah, aku bisa mendengar ada hadis Abu Bakar. Sampaikan Abu Bakar, maksud Abu Hurairah ini mudahan membawa ke rumah juga ini. Parut lapar, sudah beberapa hari kada sih makanan. Sudah, kada tahu-tahu Abu Bakar jalan ke rumah. Lalu pulang Sayyidina Umar, wahai Umar, adakah anu hadis Rasulullah? Ini Abu Bakar, Abu Hurairah ini pendudi ya, masuk Islam 3 tahun sebelum hijrah Nabi Hajar masuk Islam. Oh, jadi Sayyidina Umar ada umpat mendengar pandangan kan langsung berikit. Langsung berikit. Yeah. Maksud Abu Hurairah mudah-mudahan Umar ini boleh makan. Parut lapar. Kada juga liwat Rasulullah memandang Abu Hurairah. Umar himong Abu Hurairah. Nabi tahu. Iring aku aja Nabi. Tahu ini orang ini kelaparan. Pokoknya para sahabat Ashabus Suffah itu orang tinggal di Sarambi atau di pelataran masjid. Itu kada bisi keluarga, kada bisi usaha. Gawainya apa? Umpat mengajilan Rasulullah, Nabi makan, makan juga. Nabi lapar, lapar juga. Kalau Ustaz Abu Hurairah kada makan, berarti Rasulullah apalagi itu. 2-3 hari kan, ini aku. Bilang karena salah seorang sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kesana, kada ada ya Rasulullah, orangnya masih dan mahdanya. Kada lawas datang sahabat tadi membawakan banyu nang sigar. Teman cari banyu di sumur nang sigar banyunya. Melihat Rasulullah umma himungnya. Ujar sahabat tadi, kadede hari ini orang nang memiliki tamu paling mulia seluruh dunia melainkan ulun. Nggih, putikakan kurma. Sembelihakan kambing. Dijemuk. Dia barakan susu. Kayak Abu Hurairah kawanan ini Abu Hurairah disuruh mengiyak kekawanannya Abu Hurairah sudah parut lapar. Manja Abu Hurairah amun aku banyak kekawanan pacang tadudi aku lah. Apalagi dia disuruh minum banyu susu, rasa banyu susu segala bisa ada sawat, banyu susu sama mangkok, begilir. Abu Hurairah ini parut lah, parut sudah. Nang diminumnya saling banyakkan orangnya. Banyu susunya sama mangkokannya, sawat deh. Kayak apa aja Abu Hurairah ini sawat juga kah? Mana sidin mangnya makan, mana pendudian pulang. Nabi maginya pendudian sama sekali, Nabi minum. Sudah, tuntung berataan. Abu Hurairah minum. Pak lagi minum. Lagi minum. Kanyang sudah Rasulullah. Itu banyu masih ada. Di antara mukjizat Nabi taksirul qalil. Nang sedikit jadi banyak.
Lagi ya bun, kada tahan lagi ya Rasul. Tadi ya bun, repina gerben, bisa kada sawat sama ini. Untuk Allah menampakkan mukjizat baginda Rasulullah SAW. Jadi unta nih, ketika Nabi kita hijrah, para sahabat berebut kan ini, tapi para kan yang Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram. Peristiwa apa? Tahun baru. Namun benar tahun baru kada datang corona. Ini biasanya menparak bulan puasa, parak hari raya, corona berempat. Karena mun tahun baru masih hika hilang corona. Buka kemana coronanya bulikan. Bisa kayak gitu modelnya bepilih. Mudah-mudahan masjid jangan sampai tertutup juga. Namun tertutup ini iblis istirahat. Menjadi iblis aku santai dulu. Kenapa manusia payah pada aku sekalinya aman aku menyuruh orang kada ke masjid. Ini manusia menutup masjid. Itu alahan pada aku aja iblis pik aku santai ya. Na'udzubillah min dalik. Jadi berebut sahabat silahkan ke rumah kami ya Rasulullah silahkan. Menariki unta. Nasihku menarik, nasihku menarik. Unta Nabi ditarik. Menjadi Nabi kita da'uha fa'inham amurah. Tinggalkan ini unta ini sudah disuruh kemana ini sing. Dia tahu sudah. Tahu alamatnya unta. Hebatnya unta ini tahu alamat. Amun sapi tahu juga ini sudah terbiasa. Sapi. Jangan mulai lampihong ketapos. Ini jalan. Mesti ampunya guring hak. Palingan ada orang nakal. Palingnya pulang atau pulang ke lampihong. Gerobak sapi. Gerobak sapi ini ngalih. Ambil motor, ambil gerobak sapinya 3-4 buah. Membawa kayu umah saling ngalihan lalu. Kadang kau dikekalapsun. Sapinya bilang mehirip kayak himbar aja juga. Amunnya kuda anu mungkinnya langsung buka menyingkir. Amun sapi ini kada tahu. Jalan taros. Jalannya santai aja. Juga itu diantara ciptaan akhlak. Ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tinggalkan jadi Nabi kita pada ujar Imam Busairi jazbaz zimami tinggalkan kada usah ditarik ke kang unta wala tasukha kada usah digiring kada usah ditarik karena apa faqairu syauqiha karena nang menggiring kerinduannya lil hayy bagi kampung nang Nabi akan tinggal ke sana jazib ada penariknya sudah ini kelapahan nih mulai Makkah unta misalnya atau siapakah unta betunggang unta kelapahan di perjalanan melihat kota Madinah umat hilang lapah tadi bersemangat kaya orang nang saling tuhkan rindu melihat cangkak kasihnya hilang penyakit segala macam nang gering ambil gering segera sebakasan orang karindangan misalnya orang nang jakitan keganangan kadang-kadang misalnya ada anak gering atau kitan gering gering ini kada ada penyakitnya penyakitnya apa diubati kerinduannya aja. Lawas kada berdapat anak kah, lawas kada berdapat kuitan kah, timbul gering. Datang hak nang digenangnya tadi, hilang sebekasan. Tadinya makan kada hakon, minum kada hakon, mbahnya saling gencangan. Makan, minum segala macam. Itu leh. Itu pula unta ini rindu dengan kampung di mana Rasulullah dikuburkan. Gitu, kota Madinah itu Rasulullah. Itu unta ini istimewa. Binatang unta. Sawat Al-Quran menyebut unta dengan sebutan afala yang zuruna ilal ibili. Tidakkah kamu memikirkan kepada unta kaifa khuliqat? Bagaimana disebutnya? Sebutan terhadap unta sebutan baik. Ada juga disebut di Quran himar. Cuman himar sebutan kada baik. Anjing, anjing disebut dengan kada baik. Banyak di Quran disebut syaitan disebut. Cuman unta disebut Allah disebutnya supaya kita mau berpikir. Berarti istimewa benar. Kada sapi disebut Allah, kada kuda, unta. Binatang nang Allah istimewakan. Unta itu paling mentakjubkan binatang di bangsa Arab adalah unta. Makanya dahulu orang sugih di bangsa Arab itu kalau bisi unta, apalagi humurun na'am, untanya habang pulang alahan pada bisi motor alfat, pirare segala macam. Unta merah itu berarti orang ini sugih benar. Harganya itu kada kawa dinilai lawan anu kekuatan taksir aja. Unta merah tadi. Wa ila samai kaifa rufi'at dan kepada langit bagaimana ia ditegakkan, ditinggikan. Kepada langit bagaimana ia ditinggikan pernah memandang langit ini kita pandang tingginya langit jika diukur lawan mitiran sampai juga kah jarak antara bumi kalian 5500 tahun jarak 500 ke mana kita berjalan jalan 500 tahun tuh ke banjir berapa hari kada saat 500 tahun tuh saling juhan apa ke langit 500 tahun nabi kita sekejap naik tangga tangganya tangga emas langsung sampai ke langit pertama. Bajijak tangga kedua, amas perak, naik sampaikan kedua. Kada melihat kau jar Allah Ta'ala kepada langit.
Kayak apa Allah Ta'ala meninggikan, kaifa rufi'at, bagaimana ditinggikan. Jangan-jangan langit runtuh nih kayak apa. Cuman langit ini ada langit dunia dari ombak nang tertahan. Langit dua misalnya dari wasi. Langit ketiga misalnya dari tembaga. Langit keempat dari perak. Langit kelima dari emas. Langit keenam dari apa yakut hijau kah, jemurut merah. Lain-lain tiap langit ini bahan-bahannya toh. Ini. Ya, langit pertama dari ombak nang tertahan. Langit kedua dari wasi. Cuman wasinya kan betager kalau. Langit ketiga kena pulang dari tambahan ke amat, keempat dari perak, langit kelima dari emas. Jangan sehimpil aja emas itu gugur lih. Jadi kerajaan Allah Ta'ala ini luar biasa. Kekayaan Allah Ta'ala kada terhingga. Pandangi ke langit. Antum asyadu khalqan amis sama benaha. Ujar Allah, buhani kami ini kan ngalih diciptakan atau langit yang kami bina. Kita ini ngalih penciptaannya siapa? Kau mau penciptaan kayak manusia? Boleh rubut? Ada kawan juga kayak manusia. Mulai ujung rambut sampai ujung betis. Namun kita menyaksikan wafi ampun si kamu falatu bisurun. Dan pada diri kamu aja kayak apa? Perhatikan. Mata bisa melihat. Telinga bisa mendengar. Napas berhinak turun naik segala macam. Kuku ini nih. Kita gunting-gunting. Hari ini sunat kan menggunting kuku. Kena seminggu-minggu mulai tumbuh, seminggu pulang mulai berpanjang, gunting hiris pulang. Padahal coba cabut sebilah kuku, kada tumbuh lagi. Tapi yang digunting dihiris kukunya tumbuh aja terus. Nah, itu kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulu rambut kita ini, bulu apa ini namanya, bulu rumah, bulu kulit kita ini, bulu. Okay. Kan ujungnya luncup, itu buta, yang di dalamnya itu beluang. Jangannya dipaling, nang luncup, tak ada dalam, sakit, tak cucuk. Nah, luangnya tadi pun kemasukan macam-macam penyakit. Kan puri-puri kita ini belubang, ini puri-puri. Ini makanya jadi orang kalau dalam keadaan janabat, misalnya, itu lokasi bu mandi, sunat, amun kadek, bu udu barang. Kenapa ketika puri-puri kita ini dalam keadaan janabat, itu terbuka benar. Jadi kuman, bakteri, virus, lakas masuk. Ketika di bu mandi, rampit pulang. Itu kuasanya Allah Subhanahu. Di awak kita ini ada urat nang bergerak, ada urat nang berdiam. Tugasnya urat ini bergerak. Ada tugasnya uratnya berdiam. Jangannya dipaling nang bergerak tadi berdiam, nang berdiam tadi bergerak har ulah beram. Kayak orang setoruk itu urat nang seharusnya jalan misalnya ni darah timbul gena terjadi penyumbatan kah? Ya nang kaku kada kubang apa-apa lagi. Nauzubillah min dzalik. Ini artinya kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur. Kita makan ada nasi putih, ada masak habang, masak hijau ada deh. Amun sumangka masak kuning ada. Sumangka masak kuning. Jadi sumangka dimasak habang nyaman. Ya kajar kayak bagaimana sumangka dimasak. Sumangkanya amunnya masak habang nyaman. Ini bingung dikira masak habang kayak iwak. Tapi amun kita makan kalorinya jadi emas. Kalorinya padahal habang hijau putih semacam haji warnanya, banyu satrup, kopi, teh, lain-lain warnanya. Kalau warnanya putih jernih, amun mau putih jernih berarti sihat orang tadi. Amun mau kekuningan sedikit, pina parah tuh. Amun mau karuh, lain pulang bisa ginjalnya nih kada biris. Jadi kalau kami kita deres, lancar haji, putih keluarnya, insya Allah sihat. Cuman kalau sudah ada kekuning-kuningan, apalagi kuning benar, itu ada masalah dalam ginjal kita. Ya solusinya banyak minum banyu biasa hari ini sekurang-kurangnya 8 liter atau lebih. Anak kami bapak kami supaya bersih. Sebelum ginjal tadi rusak amun rusak itu napa aja masuk obat jadi racun. Itu betul ginjalnya aja kan Allah maulahkan to. Jakanya orang nang gagal ginjal kayak apa tiap minggu ke rumah sakit cuci darah. Jadi itu luar biasa. Apa ini perangkat yang ada di awak kita ini yang Allah ciptakan. Namun kita kata kau mau ulah. Jangan yang menukar larang sebiji mata berapa harganya pian 2 miliar menjual lah mata. Ginjal ditawar orang 10 miliar aku menjual lah. Orang yang cangkuk jentung segala macam. Nah, itu pikirakan. Wa ila as-sama'i kaifa rufi'at dan kepada langit bagaimana ia ditinggikan. Wilal jibali kaifa nusibat dan pandang jar Allah Ta'ala perhatikan kepada gunung kaifa nusibat bagaimana gunung tadi ditegakkan Allah Ta'ala caget.
pasak bumi gunung tadi. Pasak bumi. Kada mau gunung tadi misalnya, jakanya mau gunung tadi apa nih rubuh kayak apakah? Ini bisa ya Allah berkehendak dengan kehendak Allah murka timbul terjadi gunung berapi, gunung merapi kah? Meletus segala macam. Ini kuasa Allah Subhanahu wa taala menegakkan gunung nang saling kenalan. Ada gunung gundul di pale hari kan gunung gundul itu di pale hari itu gunung beratan hijau ada sebuah gunung habang gunung gundul pepohonan kada tumbuh sana itu kuasa Allah taala ada juga pohon anu kada tumbuh sama sekali ya gunung di Arab betuara untuk kuasa Allah Subhanahu wa taala wilal jibali kaifa nusbatan kepada gunung bagaimana ia ditegakkan wilal ardi kaifa sutihat dan kepada bumi kaifa sutihat bagaimananya dihamparkan bumi ini ulama beda pendapat ujar sebagian bumi ini bulat sebagian bumi ini rata tapi Allah membentangkan bulat apa itihah kita jaka diloto lalu kapal lalu kapal lalu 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 timbul hilang sorangan. Jadi istilahnya bumi ini bulat juga. Siapa dulu Ibnu Battuta kan yang mengitari apa nih dunia bakapal. Soalnya terbulik asal pulang. Jadi ada melihatkan bumi ini bulat cuman dihamparkan oleh Allah Ta'ala. Jadi kita yang ini mungkin tekanan bagian bawah kah bagian atau bagian atas kah. Cumannya gravitasi bumi ada daya tarik bumi. Jangan-jangan ada daya tarik bumi tertarik ke langit kayak apa. Ini daya tariknya untung kita gugurnya ke bawah terus kada ke atas. Padahal jakanya ditampayakan nih mungkin kita ini bagian bawah sini bumi bulat misalnya. Nah, di sini di mana bagian? Cuman bagian aja betis kita di bumi tadi kayak berikit kayak bermagnet tadi. Wa ilal ardi kaifa sutihat dan kepada bumi bagaimana ya dihamparkan. Nyaman berjalan. Coba kayak bulat-bulat kita mengelilingi kayak apa? Jakanya kayak itu cuman Allah menghamparkan. Walaupun mungkin bujur bumi ini bulat, cuman Allah menghamparkan bagi kita nyaman lalu kayak seakan-akan kada nang terasa kita di bawahkah, di ataskah, di mana? Betul ya. Wa ilal ardi kaifa sutihat dan kepada bumi-Nya dihamparkan. Tadzakir innama anta mudzakir. Maka berilah peringatan oleh engkau wahai Muhammad, innama anta hanya saja engkau itu mudzakir orang yang memberi peringatan. Junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala dan berfirman Allah ta'ala afalam yasiru fil ardi maka tidakkah mereka berjalan di muka bumi fayanzuru maka mereka perhatikan muka bumi ini lalu ini kebakaran hangus rumah yang saling haratan hancur kayak apa ini pulang kena kada lawas bagus-bagus rumah orang yang kebakaran tadi harat-harat ini padahal barang segala habis. Tetap Allah Ta'ala kalau bang awan kebakaran di mana lagi rumah kami digantikan Allah Ta'ala. Jadi lalu semalam menjua di Martapura dan jembatan rubuh. Okay. Sekalinya di jembatan tadi ada bola nang kayak pepundukan pulang aja kita ada anuan rubuhnya kada jarak kasih ini nih bola di sini nih salahnya nih semalam untuk banjir kadanya dapat dana juga rubuh dapat dana pulang istilahnya toh. Beulah di kayak nang kada takutan kayak orang nang di Gunung Merapi misalnya tahu sih ini kena suatu saat meledak cuman pina asa aman habis situ kena ada aja tanda-tandanya hendak meledak itu sudah padahal jakanya mencari baju sama sekali cuman wallah alam manusia ini dijenakakan mungkin hatinya asa sanang di sini asa sanang di situ nggih afalam yasiru fil ardi maka tidakkah mereka itu berjalan di muka bumi fayanzuru maka lalu mereka memperhatikan pikirkan dunia ini dunia yang panak berjalan kau pemahaman umat orang bertanam sudah punya mulai hijau kena halus sebulan-bulan labet halus sebulan berikutnya kelatikan sudah sebulan berikutnya umat menguning sebulan berikutnya dikatami kering umbih itu pulang kada laus jadi lapangan sipak bule itu payu itu berjualan di tengah pemahaman berjualan is baginya laris. Ini kuasa Allah. Kayaknya Tuhan kayaknya kayak itu pulang. Palingan berubah sedikit. Kadang-kadang dalam Jakarta hujir benih kada dijual semalam. Kada tahu pada dalam setahunan. Kada bisa surutan umpama. Jadi itu pikirakan. Pikirakan pada bumi ini. Pada panahnya dunia. Dunia ini yang kita tinggali hanya sementara.
awak kita kada belawasan hidup di alam semesta ini. Ada masa kita akan pergi. Jadi afalam yasiru fil ardi fayanzuru, maka tidakkah mereka berjalan di muka bumi memperhatikan kepada berbulak-baliknya nih keadaan dengan kita manusia, mulai kadada lahir himong ni bisi anak halus menggerigit, mulai ganal kawin benak gering mati kakak itu bang sudah tinggal menunggu gilirannya aja lagi. Jadi dunia ini kada nang kakal nang maha abadi siapa? Allah nang maha hidup, nang maha mengurusi segala-galanya. Zat yang maha kekal pun kita ini kada nang kekalnya. Makanya jangan sampai hati kita cenderung terhadap dunia. Jangan sampai tertipu dan terperdaya dengan kemegahan dunia ini. Sebab dunia ini ujar Habib Abdul bin Al-Haddad tahu sini mengatakan wadih dunia daniyah. Dunia ini hina. Wahawadithuha kasirah, dan peristiwanya, musibahnya, bencana itu banyak. Wa'aisyatuha, aisyatuha kasirah, kehidupan dunia ini hina. Wa'umudatuha kasirah, tinggal di dunia kadang yang lawasnya 100, 110 tahun, 120 tahun, mati aja juga. Wa'alayasiris alaiha siwa amal basirah, kadada nang rakus terhadap dunia melainkan orang nang buta mata hatinya. Adimul akli, orang yang adimul akli kada baakal jadi Abdul Awil Haddad. Laukan yakil afkar, seandainya baakal mau berpikir, oh dunia ini nang dicari-cari kesana kamari sampai kada ingat sumbahyang, sampai kada ingat lagi kewajiban segala macam. Panak pacang di bumi mati kada. Orang nang kada baakal jadi Abdul bin Haddad nang mengumpulkan dunia tersebut. Tafakkar fi fanaha, pikirakan panahnya dunia. Opi kasarat anaha, dan banyak penderitaannya, umbahanu gering ini, umbahanu uyuh itu, umbahanu ini. An pikiran lapahnya. Bohong makan lapah kita. Lapah. Ani kita cari juga rezeki kita untuk memenuhi kebutuhan hidup, cuman jangan jadi tujuan utama. Jangan jadi tujuan utama kita. Afikil dat ghinaha, dan dunia ini sedikit kekayaannya. Fatuba summa tuba, maka beruntung kemudian beruntung liman minha tahadzar, orang nang mawas dirinya mewaspadai dirinya daripada dunia ini. Oh kada hendak tertipu, kada hendak terperdaya dengan gemerlap kemegahan dunia. Amun kita pandang sekejap ketupang motor harap, motor arpat harap, rumah hibat. Coba kena amunnya hancur, palingan berapa sekilo? 3.000 haji. Nang motor harga semiliar, kalau sudah hancur, prak misalnya na'udzubillah tabrakan, jadi barang rongsokan, sekilo 3.000 rupiah. Lagi puga, sebuah semiliar, amun dijual berkilo, mungkin 10 juta amun nah juga. Ditimbang. Artinya hakikat dunia itu adalah kehinaan, walaupun pulisannya kisingnya adalah kisim Samsung, dalamnya HP Cina juga. Itulah dunia. Mudah-mudahan Allah membukakan mata hati kita berataan bahwa dunia ini ada sesuatu yang hina. Namanya Sayyidina Ali menalak dunia. Ya dunia ghuri ghiri, wahai dunia, ikam hendak menipu, tipu orang lain haji jangan aku. Ini talak tuki talasan, ikam sudah kutalak tiga jari Sayyidina Ali. Jadi beruntung benar orang mawaspadai dirinya daripada dunia. Wa talaqaha wa bi ta'ati rahmani syammar, dan hakun menalak dunia dan siap-siap behimat untuk taat kepada Allah nang maha penyayang. Jadi kita hidup di dunia yang tinggal sementara ini mudah-mudahan bisa mempergunakannya di antara salah satunya maranungi. Yang umur sudah anu semalam mendapat lawan guru Dodi, anak guru Irsyad Zain. Tapi kira Jasidin umur 60 tahun lebih sudah. Kayak apakah sanggup sedikit Jasidin lah. Benu asa takutan ada juga jar. Amun mati bakal jutan kayak apa? Untung ada persiapan. Wal ayatu fil babi katsirah, dan bermula ayat-ayat pada ini bab banyak. Min ahadis, dan diantara hadis-hadis al hadisus sabiqu, hadis yang telah terdahulu. Al kayyisu man dana nafsah, orang nang cerdas. Lain bukan profesor, walaupun lang buat intelektual, buat profesor pangkat tinggi, pintar juga nya toh.
Cuman nang bujur-bujur cerdas apa? Al-kaiso mandana nafsa. Orang nang mau menghitung-hitung dirinya. Jadi orang ini apa introspeksi diri kah? Muhasabah. Anjaka bejualan ke apa ini untung kah rugi kah? Hari ini banyak berbuat kebaikan kah atau banyak kejahatan? Atau terbuang model harta waktu sia-sia percuma? Kemudian kena babun bil mubadarah ilal khairat. Ini bab bil mubadarah pada bersegera kepada kebaikan. Sudah tahu dunia ini hina, akhiratlah kebahagiaan yang sebenarnya, kehidupan yang sebenarnya. Lalu kita mempersiapkan diri dengan memperbanyak amal taat kepada Allah. Mudah-mudahan kita bertahan dapat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kesehatan, diberikan keafiatan, dibuka mata hati kita, diberikan kita anugerah ma'rifatullah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita merasakan kelezatan yang hakiki. Kelezatan yang hakiki dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, hajat dunia dapat kemudahan dari Allah, hajat akhirat dapat ampunan dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah jaga kita, keluarga kita, anak cucu kita daripada kejahatan zaman dan kehidupan zaman, dan mudah-mudahan kelak kita diwafatkan dalam keadaan iman husnul khatimah bi khairin wa bi serta terkumpul dikumpulkan oleh Allah taala di dalam surganya bersama orang-orang yang kita cintai dan dengan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minta halal, minta ridha kepada sampai berdataan wala hadirin Nabi Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Ya kana wa ya Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashayikhina wa 'allimina dhabil huquqi alayna wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح لنا ابواب العلم يا زين بالاخلاق الحسنات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وارحمنا لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ تَقَبَّلَ اللَّهُ مِنْكُمْ مِنَّا وَمِنْكُمْ تَقَبَّلْ يَا كَرِيمُ بَدِيلًا